posachedwapa tikupasirani mmene zilili mu mzinda wa Mzuzu pamene kumeneku kuli zipolowe. Mavenda akufuna achite ma demonstrations akusakondwa ndipo anthu ena azikwanje anyamula zikwanjezi kuthamangisa mavenda amenewa kunena kuti asapange mademo. Kodi zikukhala bwanji? Tatiyeni tiwerenge nkhani zimene zalembedwa. Lero pa 17 June 2025 tiyambe ndi kuwerenga zimene alemba a ZBS. Anthu omwe akuzitcha achinyamata okhuzidwa ku Mzuzu omwenso ali ndi zida zosiyanasiyana monga zikwanje ati salola kuti muzindawu mukhale zionesero. Iwo atinso anthu omwe amasogolera zioneserozi amakhala kuti alandira ndalama ndi kugwiritsidwa ntchito ndi ena kuti azibweresa chisokonezo mu mzindawu zomwe zimasokoneza ntchito za malonda komanso umoyo wa anthu. Anthuwa atinso sukulu zimakhala zoseka zomwe zimasokoneza maphunziro a ana awo ndinso katundu amawonongeka kukakhala zioneserozo. Iwo ati amene akufuna kusintha mdziko akaonese ganizo lawo poponya voti pa 16 September 2025 osati kuzera ku zionesero. Mavenda a mzinda wa Mzuzu ndi omwe akonza zioneserozi posakhutira ndi mmene amwenye akuchitira ntchito zawo za malonda mu mzindawu. So zimenezi ndi zifukwa zimene anthu anyamula zikwanje akuwalesa mavenda kuti asachite lero lino mademo. Komatu amenewa tikuoneseni anthu amene akulesa mavendawa komanso tikuoneseni zimene iwowa akuyankhula polesa mavendawa. Zimene zotu ndithu ndi zimene zikuchitika ku Mzuzu pamene mavenda akumsika wa Zingwangwa amafuna achite ma demonstrations koma anyamata azikwanje akulesa ponena kuti zimenezi zimasokoneza ntchito zawo. Komanso ana a skulu ndiye kuti amayima sapitanso ku skulu chifukwa zimasokoneza ntchito mu msikawo. Ndipo iwowa anyamula zikwanje kumathamangisa mavenda amene akufuna achite ma demonstrations. Komatu nawo mavenda aku Mzuzu sikuti angokhala ayi. Nawonso aonesa kusakondwa ndi zimene akuchita anyamata amene anyamula zikwanje kumawathamangisa. Ndipo nawo anyamula zikwanje zawo kunyamuka kumapita kumene kuli anyamata amene anyamula zikwanjewa akuyankhula mawu kumanena kuti nafe tikubwera konko. So taonerani video imeneyi muione kuti nawo mavenda akuya motani ndipo akuyankhula zinthu zina zotani pamene akupita konko. Zomwe zili kuno ndizonena kuti anyamata amene anabwera mamawa ndi zikwanje zawo akunena kuti mademo lero kulibe chifukwa chakuti akuti atopa kugwiritsidwa ntchito. Akuti nchifukwa chani anthu ena achoka kutali ukabwera kuno kumadzapanga ma demonstrations ndi akuti salola kunena kuti anthu apange zionetsero pano. Kukama pano ayimikanemba pano ndi pamalo pene pamuyembeleze zionetsero pano. Alipo mpano aunjikana alina kuti wowa salola kuti mademo achitike. Ine Sam Kalimira muno mu mzinda wa Mzuzu.